Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibikan oratio emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digti sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabiberikan kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang.
asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po isiniselebrar niya to ang solemnidad kan sa tong kagurangnan Heso Kristo, hade kan gabos nali na lang. An sa tuya pong mas intentions iyo po an minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni na Rosie Gamba, John Mel and Cyril Balde, Mendoza family, Mr. and Mrs. Rolando Chua and G. Chua and family, Arimado and Punayo family, and for all the blessings received, kahagadan, kan Perez, and Lucido family. Espesyal na kahagadan, to pass the exam 2025 ni Jason Sabater. For healing and fast recovery of Oscar Abrahan Imperial, kan Imperial and the family. For Jasmine Maureen Ramos to pass the civil engineering exam ni Benjamin Ramos asin Nora Ramos. To pass the agriculturist exam ni Rosie Gamba. To pass the civil engineering board exam 2025 ni Mike John Paul Noga. Espesyal na kahagadan man kan Mendoza family ni Mary Rose Zuniga as in Mr. and Mrs. Rolando Chua and G. Chua and family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag ni Efren, dulot kan ni Eva Flores and family, kalag ni Lorenzo, dulot kan Fortuno family, kalag ni na Edwin asin Marisa, dulot ni John May Barcelon, kalag ni Sally, dulot kan Llaneta family, kalag ni na Democrito asin Luisa, dulot ni Josephine Lorejo and family, kalag ni Antonio, dulot kan Alfane family, kalag ni Gloria, dulot ni Nadali asin Michael Lozano, kalag ni Lilibeth, dulot kan Olimpo family, kalag ni na Abelardo, Alva Joan, Antonio asin Luz, dulot kan Pahe family, kalag ni na Oscar asin Paulo, dulot ni Teresita Imperial, kalag ni na Jose, Adelina, Joseph, Maria Gemma, dulot ni na Ricky Ayen and family, kalag ni Aniceto, dulot kan Repata Paliangayan family. For death anniversary of Selena, dulot ni Rochelle Tan, kalag ni Ronald Joseph, dulot kan Cano family. Asin para sa kalag ni na Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo and Herminia, Alfonso and Teresa, Efren and Anita, Rafael Sr., Manuel Sr., asin Mariano Florentino, dulot kan Mendoza family.
Banwaan nin Diyos, tindog po an gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Christus Vece, Christus Regnum, Christus, Christus impera. Christus Vece, Christus Regnum, Christus, Christus impera. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunya na aldaw, ngunya na Domingo, pigsiselebrar ta ang dakulang kafiestahan ni Kristong Hade, Cristo Rey. The Church proclaims that Christ is King in this world in spite of the many things that claim to be King. Puunantaan sa tong selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, nagsasarig na an sa tuyang hade, mahihirakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa endo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pangibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayon ta ang satuyang hade. Purawayan sa Diyos ang kaibasan, asin sa dagang katanginungan, sa mga taong karayan mo. Ginoo, mawi ka, inulog yawi ka, sinasambami ka, pinag
mamibi kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay, sa namumutan mong aki, hade kan gabos na linalang. Kahiraking warasan, na anbilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. An hade iyo ang nagdadara sa katawuhan, sa karahayan asin sa kaginhawahan nin buhay. Si David hinihiling na sarong ehemplo bilang marahay na hade. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro ni Samuel. Dangan nagduman ki David sa Hebron, ang gabos na tribo ng Israel asin nagsabi, kadugo mo kami. Kaito, masikan si Saul iyupan sa mong hade, ikaan na mayo kan banwaan ng Israel sa mga gera, asin nanuga sa imo ang kagurangnan, na ika ang mangingenot kan sa iyang banwaan, asin magiging pamayo ninda. Kaya nagduman ki Hading David sa Hebron, ang gabos na kamagurangan ng Israel. Nakipagtipan siya sa inda sa atubangan ng kagurangnan. Asin linahidan ninda si David bilang hade ng Israel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Ako naugma ako sa indang sinabihan. Dumuman kita sa harong ng kagurangnan. Uya na kami ngunyan, nakatindog sa may tarangkahan mo, O Jerusalem. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. An Jerusalem pinatugdok bilang sarong syudad na masarig. Duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Susog sa tugon na itinaon niya sa Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, ang mga trono kan mga hade nin Israel. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Si Kristo nagdigdi sa kinaban, tanganing ipamati sa to ang pagkamuot asin presensya kan Diyos. Sa satong pagtubod asin pagsarig sa iya, kita sa iyang dadarahon sa iyang kahadean. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, maugma kamong magpasalamat sa Ama, huli ta pinapagkanigo niya na ibilang kamo sa mga banal na nagmamana kan kahadean nin liwanag. Ilinigtas niya kita sa kapangyarihan kan kadikluman, sa kadinara sa kahadean kan sa iyang namumutan na aki, na iyo ang nagkalda sa tuya, sa nagpatawad kan sa tong mga kasalan. Si Kristo ang ladawan kan Diyos na dai nahihiling. Siya ang panganay, ang pinakamapangyari sa gabos na linalang. Huli sa iya linalang nin Diyos ang gabos na yaon sa langit asin sa daga, magin ang mga bagay na nahihiling, o andai nahihiling, mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamamayo, mga prinsipado, saka mga autoridad, gabos iyan linalang huli sa iya asin para sa iya. Dati nang yaon si Kristo bago pa ang gabos na bagay, huli sa iya ang gabos na bagay, iguanin maninigong lugar.
Siya an payo kan sa iyang hawak, na iyo an simbahan. Siya an kapinonan, an enot na binuhay liwat sa mga gadan, tanganing siya an maging pinakadakula sa gabos na bagay. Hulit ta binuot nin Diyos na ang bilog niyang pagka-Diyos mapasaaki. Binuot man niya sa paagi kan sa iyang aki, na ang gabos makiulian sa iya, sa paagi kan pagkagadan sa krus kan aki, nakipag-ulian sa Diyos ang gabos na linalang na nasa kinakban asin nasa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga tawong yaon duman, nagmamasid, mantang an mga lider na Hudiyo, nagtutuya-tuya ki Jesus. An sabi ninda, ilinigtas niya an iba, iligtas niya man an sadiri niyang buhay, kung talagang siya an Kristo, an pinili kan Diyos. Pinagtuya-tuya man siya kan mga soldados, nagranisinda sa iya, inalok nin suka, dangan sinabihan, kun ikananggad an hade kan mga Hudiyo, ligtasan an sadiri mong buhay. Igwanin nakasurat sa may pamayuhan niya sa tataramon na Griego, Latin, saka Hebreyo, ini an hade kan mga Hudiyo. Pinag-ulog-ulog siya kan saro sa mga kriminal na nakapako man. Sabi, bakong ika an Kristo? Iligtas mo an sadiri mo asin kami. An sabi niya, alagad sinaway siya kan kaiba niyang nakapako man. Dai ka natatakot sa Diyos? Sinintensyahan ka man arog sa iya. Tama ang sintensya sa to, huli sa ginibota. Alagad mayo siyang ginibong sala. Dangan nagsabi siya, Jesus, girumdumaman ako pag-abot mo sa imong kahadean. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotohan, sinasabihan ta ka, ngunyan mismo, makakaiba ta ka sa paraiso. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. espesyal po ang Dominggong ini. Salamat sa Diyos, tayaon po kamo panoan sa tong simbahan ngunyan dahil espesyal ang aldaw na ini. This Sunday is Christ the King Sunday. This is the last Sunday of our liturgical calendar. Aramta na ang simbahan may pigsususog na sa diring kalendaryo, the liturgical calendar, and this Sunday closes the liturgical year. Next week, next Sunday, when we return to Mass, we will open a new year. Kaya next week, Happy New Year sa Satuya. We will begin with another liturgical calendar. It will be Advent season again. Ang paborito tang panahon, mapreparar kita for Christmas. But before Christmas, ining pagsabatan kan nagtatapos na taon saka mapuon na taon, in between them is this beautiful solemn feast. We call this the solemnity of Christ the King. Let me begin by asking you, is Christ King in your life?
Yes. And we strive to keep that so. Nata po ba igwang Cristo Rey ang greeting po sa aldaw na ini, Viva Cristo Rey, pakigreet ang kataid. Viva Cristo Rey. Later, makurahaw na lang ako ng Viva Cristo Rey. Ang simbag, Viva, siyempre. Where did this feast begin? Natataigwa kitang Cristo Rey sa simbahan. Rey in Spanish means king. Baka may Rey digdian ngaran. Your name means king. Kaya Rey saka Reyna. Nagpuon po ini kan year 1925. This year, 2025, we are celebrating the centenary of this feast. Ika-100 pong Christ the King ini. Kaya, salamat sa Diyos, yaon po kamudigdi. This is a historic celebration. We're celebrating the 100th Christ the King in the history of the church. Why? What happened in 1925? Ang santo papataka itong panahon is Pope Pius XI. And he came up with an encyclical, a letter, that the title is Quas Primas. But sabihon, in the beginning. Sa dokumento pong ini, pinapagirumduman niya ang kinakban na si Kristo ang Hade. Dahil kan panahon pong ito, 1925, there was a growing culture of atheism. Kadakol kan mga tao na dai na nagtutubod sa mahal na Diyos. Afwera kaiyan, sa manlain-lain pong nasyon sa bilog na kinakban, nagpupuon pong magsakat sa puder ang mga leader na abusado. Halimbawa, namamayagpag kan panahon na ito ang Soviet Union, USSR, and Japanese Empire, this increasing nationalism in countries, and in Italy was their fascist government. In Germany was the Third Reich. These are regimes na naghahadi-hadian sa mga nasyon, inaabuso ang mga tao, ginagamit ang poder ninda sa salang paagi. And many of the actions of these governments were deeply unethical. Arog kan ano? Mass killings, wars of aggression, suppression of freedoms, mga naghahadi-hadian na abusado, mapanlamang, dinadaog ang mga dukha. Pag nangyayari po ini ang pagkaput sa puder na nakakalampas sa ipinagkatiwala. Pag ang tao may kapangyarihan, pinagkatiwala man sa naiyan. In democratic societies like us, we say that the power emanates from the people. Ang mga tao, ang bossing, ang mga tao, ang pinagahalian, kan poder, ang karahayan ninda ang dapat pig-iinot, bako ang sadiring kapakanan. Ngunyan, sabi ni Pope Pius XI, kaipuhan na sa atubang kan kadakul-dakul na nakikipag-agawan kan sa tuyang loyalty, dailugod malingawan na si Jesus, si Kristo sana, ang Hade, mayo ng iba. And when we turn to Jesus, we see a kind of kingship na bakong arog kaining mga naghahadi-hadian. Si Kristo, ang trono niya, bakong tronong gold o bulawan. Ang trono niya, sarong kahoy, krus. Naghahadi siya, hali sa krus. Ang korona niya, bakong koronang bulawan. Ang korona niya, koronang tunok. Andam na magtios, magsakit, para sa nasasakupan. Ang hading ini, day nakabado nin bulawan, arog kan bado ko. Ang hading ini, hinubaan kan gabos niyang kayamanan, nagpapakumbaba, nakikisumaro sa mga tawong nagtitios. This king knows how to suffer with his people. This king is humble and simple. Pope Pius XI in 1925 wrote in Quas Primas that our ultimate allegiance should be to Christ the King, our true King, and He is our model of kingship.
And 100 years later, the message of Quas Primas remains relevant, significant in our time. Nata, dahil maski ngunyan, kadakol man po giraray ang naghahadi-hadian sa sosyedad ta, urog na digdi sa Pilipinas. Let us reflect on just 3. The first one is consumerism and the culture of having. Dapat igwa. Dapat igwa man ako. And we can see that our indicators are nagsusulputan na shopping malls, yaon ang kadakol-dakol na online shopping apps, parang halos araw-araw, add to cart. Araw-araw ay may dumarating na parcel sa bahay. And this lifestyle aspiration na dapat ang buhay ko makaarog sa mga artista, politiko, model, kung anong ginigibo nindang mga mayaman, dapat igwaman ako. The culture of having. Sa arog po kaining kultura, ang kaugmahan kan tawo pigsusukol na sa possessions. Dakol ba ang igwa ako? Sinusukol sa upgrade. Ay hindi pwedeng iPhone 11 ka lang. Dapat 13, 16, 17. Dapat kung anong latest igwa ako. Upgrade to something newer, larger. Upgrade sa ng upgrade. Hindi na tayo nakukontento sa kung anong meron at kung anong nagwo-work pa naman. Pwede pa man baga. Di pa man kaipuhan itapok o palitan. Success in consumerism is equated to spending power and visible prosperity. And so we ask, is Christ really king in my life, as I said yes earlier? Or has consumerism taken power over my life and consumerism is really my king? Because it shapes our desires, our identities, where we spend our hard-earned money on. Even family decisions is now being shaped by consumerism. Ikadua, and this is very obvious, and I'll try not to sound irritating, the second king is political loyalty. And we know that we are a divided nation in these months. We have this second king, the king of political loyalty, this cult of power. Digdi po sa Pilipinas, ang klase ng politikang igwa kita is personality politics. Politika na nakadepende sa mga pandok, sa mga ngaran. Makaulok po dahil kung nihilingon ng ibang nasyon, bako man pong arog kaini ang politika ninda. Digdi sa Pilipinas, ang politika ta, madrama, parang soap opera, parang labanan ng mga pamipamilya, dynasties. According to genealogists, pag sinusugdaa ining mga midbid na mga pangalan sa politika, and you trace them back historically, we will find out that as early as the Spanish occupation, yaraon na sinda. Same names, same families. Garo po kita mga tribo-tribo. And in this tribal kind of politics, we have heroes. Bayaniko si arog kaining politiko. I don't care what truth is. What matters is I'm loyal to my favorite politician. Hero narratives. Is Christ really my king? Or is my favorite politician my king? Because this also demands allegiance. And it divides relationships. Nag-iriwal-iwal na sumagturugang, nag-iriwal-iwal na sa barangay. It has replaced our conscience, this loyalty to kings. So the first one is consumerism. The second one is political loyalty. There's a third king in society today. Can you guess what? It's in your pockets. Social media. It's right at the tips of our fingers. This
empire of attention, ang naghahadi-hadian, algorithms, na kung anong nahihiling ta sa tuyang social media, it also influences our thoughts, our moods, our comparisons, our self-value, self-worth. Na-addict na po kita sa kakascroll. Matanga ng banggi, day pa natatapos kakascroll. Doom scrolling. And in fact, it doesn't stop there. We have normalized overconsumption. Naglalakaw, nagsi-cellphone. Nagluluto, nagsi-cellphone. Nagkakarigos, nagsi-cellphone. We have normalized this need to fill our minds with sounds, with sights. And every time that we fall silent, we don't feel comfortable anymore. Habutan ng nagsisilensyo, habutang daing kaputan sa tuyang kamot, dapat siging dut-dut. We have forgotten to empty our hands and to pray and be silent and just be empty. Pwede ba akong magbalik giraray duman sa dati na nakukontento akong day pinapanoan aldaw ko nin social media? O pirang oras pa lang na day ko kapot ang cellphone ko, day ko na kaya. Is my smartphone the king? Or is it really Christ? Because it's now dictating how I spend my time, how I pay attention to people, how I react to things, how I value myself. Is Christ king? Or is it social media? Dear friends, Quas Primas reminds us our ultimate allegiance should be to Christ. Magayon na tinatapos na po ang kalendaryo kan taon na hinuhusay ang satuyang values. Halat lang, baka day ko na iniinot si Jesus. Maybe I'm now following other kings. Christ the King is an opportune time, tanganing tamaon giraray, isintro giraray ang satuyang mga sadiri. Am I still following His example of kindness, of generosity, of paying attention to people, of stopping to be silent? Totoo ba na hari si Kristo ng buhay ko? Or has other things and other people taken hold of my heart? Is Jesus King? In a special way, we also pray that our nation may be given the gift of good leaders. Sa aldaw pong ini, pinapamibita, nalugod, tawan man kita kan mahal na Diyos, nin mga leader na naggagalang kan ikakarhay kan kagabsan, the common good. Mga leader na inaatubang ang krisis kan kapalibutan, mga leader na arog ki Kristo, mapakumbaba, mabuot, mahihirakon. Tawan lugod kita kan mahal na Diyos, nin inspirasyon on this celebration of the 100th Christ the King. Tanganing papagdanayon ta siya bilang hade. Christ, may you be King over our lives. Be King of the universe. Be King of my heart. Amen. Viva Cristo Rey! Viva! Tindog po kita. Asin bilang pagsimbag sa tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na ni laman, huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios agkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tookan Ama.
asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ni mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulok kita sa satuyang hade, daraan sa tuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magtalubo bilang tanda kan pagkamuot asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tawo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadean ni Kristo sa paagi nin karahayan, katotoohan, asin katanosan sa satuyang mga harong asin komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga daing pagtubod maging bukas sa isip asin puso, sa makangalas asin dakulang plano kan Diyos para sa kaligtasan nin gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nagihelang, mga maedad na asin mga biyadi, makamati nin pagmangno asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan magkaigwan nin lugar sa kahadean kan Diyos, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Pamikbi. Sa silensyo, ipamibi ta ang mga aspeto kan satuyang buhay na nagkakaipo na paghadean ni Kristo. Amang makakamhan, an sa imong aking si Yesu Kristo, nagpapamuraway sa imo sa pagtipon kan sa imong simbahan bilang kahadean na inandam mo para sa mo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturgia kan Eucharistia. This Sunday is Tada Sunday. Kung dara po nindoan sa indong Tada canisters, please bring them forward to the altar. Salamat po. Dinudunod niya mo ang aragasin at tinapay. Yan maging kakanon, sinbuhay naman yung sa Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo, nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi, na an aki mo man sana, magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo, asin katoninongan. Siya na nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa iitaas ang mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo nin kaugmahan, ang bugtong mong aki sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang, tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katawuhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean, kahadean nin katotoohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanusan, pagkamuot asin katuninongan. Kaya, kaiba kan angheles asin santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggad an banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong naguumaw sa imo, hulita sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo an gabos, asin dain nagkuuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang, sagkud pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan, papagkanigo ang pabanalon, kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing magin hawak asin dugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo. Sa iyang pagbuot, sinisilebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo, binindisyonan, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asing pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkalan mo, kagurangnan,
kagurangnan, kami na nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit, siring man kami naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilinya na mimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, hasin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaiba kan mga pinili mo, makamtan mian pamana, enot, kaiba kan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios. Kaiba kan sa imong santos apostoles, hasin kan mamuraway na martires, kaibaan sa mong patron, San Judas Tadeo, patin kan kabus na santos. Sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan na sin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaiba kan surugoon mong si Papa Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin kan gabus na obispo, gabus na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining pamilya na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayon na ama kahiraking pagsaroroa sa imo ang gabus mong aki sa inman sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong nagadan, hasinan gabus na nagpagayagaya sa imo na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean. Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan kamurawayan kan sa imong ngaran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan, pamibi kan sa tuyang hade. Ang ngalan mo,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa iman, kahadean, asilang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga kapalaran. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtupod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga aki kan Diyos, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero ang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginawan, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapaharap, kan mga kasalan kan ginawan, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapaharap, ang mga kasalan kan ginawan, gawin kami Uya si Kristo, hade kan universo, hade kan satuyang mga puso. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. At simong dugo, buhay na daing kasaguran. Ikaw, tinapay na banal, binaag para sa mong kabus. Ikaw, harap na banal, itinaw sa mong kabus, inumunin buhay. Jesus, nagkaurang na, ikan sa muyang paglaon, ikan kakanong sa langit ikan, pagkakanak naming kagurangan. Ikaw, tinapay na banal, binaag para sa mong kabus. Ikaw, harap na banal, itinaw sa mong kabus, inumunin buhay. Jesus, nagkaturang na, ikaw nagparang kakanikluman, iripon kunyan, kanarong banwaan, sa bangkete ning pagkaon. Ikaw, tinapay na banal, binaag para sa mong kabus. Ikaw, harap na banal, itinaw sa mong kabus, inumunin buhay. Luhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Heso Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaong sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog nali na lang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kumurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan kakanon nindai pagka magagadanon. Namimibi, tanganing naguugma sa pag-utob kan mga tugon ni Kristo, hade kan gabos na linalang. Kami mabuhay kaiban niya sa langit nun nakahadean sa God paman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Tukaw po ang gabos para sa mga announcements.
Magkakaiba po nin second collection para po ini sa tada. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 41,049 pesos and 65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,575 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 11,119 pesos and 25 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason Naag Latore asin Seminarian Junel Ramoso Argamosa o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos an chansiri. Maawat mi man po pasalamatan an mga nagdonate kanakaaging semana. Mga anonymous na tig 5,000, 4,000 pesos, duwang 500 pesos, 300 pesos, SAB 5,000 pesos, Maricon 500, asin Jep Togores 200 pesos. Diyos mabalos po. On behalf po of the missionary sister, servant of the word, igwaman pong buot ipaabot sa to si Sister Rosie. Good afternoon po. Ako po si Sister Rosie. We are here po inviting to you po. We are promoting this Catholic Evangelization magazine. We promote different articles for whole the family, for the youths, for parents, for the kids. We have comics about sacraments. And also, one of the articles that we are recommended is Susugal ka ba? Masama nga ba ang pagsusugal? And another vices that many of our youths also has is debate. We know that debate is not only affecting physically, it also in our spirit. It is very important also to pay attention in our spiritual formation. We are inviting to you to read the articles and to share with your families. In this occasion also, we are promoting one panalangin. Minsan, di ba, we cannot sleep because we suffer nightmares. So hopefully, you can bring this magazine and the prayer is there you can do before go to sleep. If you know somebody who suffer this terror sleep, you can advise the magazine. The magazine po is 60 pesos donation. Hopefully, you can bring one or two and to evangelize your family. Thank you. Sister Rosillo, are you from Mexico? Congratulations for Miss Universe. Sister Rosillo is part of the handmade missionary sisters, servants of the word, and their task, their charism, is to spread the gospel. So, kung daita man po magibo na maghiras kan tataramon bilang mga misyonero, pwede kitang magtabang sa indang misyon. And magazines po, pwedeng para sa pamilya ta, pwede man ipanao sa mga tugang tang we believe might benefit from this. Thank you, sister. And thank you man po sa Indo Gabos. Sa ngaran po kan Gabos na Padi sa Diocese, salamat po sa suporta nindo asin pamibi. Kaso hapon natapos ang samuyang annual clergy retreat. Asin kakauli mi lang po kaso bagong maagahon. Nakaturog naman po kami Gabos and ready once again to serve the people of God in our diocese. Sa ngaran po ni Father Neil, ni Father Tonton, salamat po sa Indo Gabos sa pamibi asin suporta. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa pagtapos kan kalendaryo liturhiko kan simbahan, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga namumutan sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, papagdanayon si Kristo bilang Hade. Salamat sa Diyos. Viva Cristo Rey! Viva! Viva Cristo Rey! Viva! Viva Cristo Rey! Viva!